D'Mark Sentinel City ass bei Jugendlechen ëmmer méi e leefege Begrëff a Verbindung mat Kleeder. Wat genau hannert deem Konzept stécht, erkläert eis de Ken, dee sech mat de Concernéierten an hirem Haaptsëtz getraff huet. Sentinel City ass eng Kleedermark, eng Streetwear Kleedermark. Mir maachen zimmlech vill, vu Mutzen bis Tanktops, T-Shirts. Mir maachen se net direkt, also mir huelen de Produit an da gëtt drop geprint, dann kommen nach Etiketten drop an dann brénge mer se raus. Ech sinn de Chris. Ech sinn de Charel. Ech sinn de Lou. An hei ass eise véierten, dee leider haut zu Köln ass, eise Chris mat enger super schéiner Foto. Also Sentinel heescht u sech, dat si Wächter, ne? An d'Sinnbild vum Wächter ass u sech eng Eil, oft. An vue que dass mär extrem frou mat Eile sinn, ne? Ne? Jo, hu mer also d'Eil geholl als Maskottche vun der Mark an dofir och Sentinel. A firwat City? City, ma ganz einfach, well mer u sech eng fiktiv Stad kreéiert hunn, mat Stroossen, mat Lokaler, mat Restauranten, mat Caféen, mat Bierger, mat engem National Park an hei an do an all. Transportsystem. Engem Transport, jo, mä eng U-Bahn. E Bus, en Zuch. An eis Clienten sinn och keng einfach Clienten, mee dat sinn da Citizens vun eiser Stad. A jiddereen, deen dann eppes vun eis keeft, dee kritt dann och eng ID, wou dann säin Numm drop steet an eng Strooss zougedeelt kritt huet an eiser Stad. Dat huet am Fong an der Schoul ugefaang, wou mer, wou ech mat engem Kolleeg T-Shirte gemoolt hunn op Pabeier. An dunn hu mer eis op eemol geduecht, Wisou solle mer där net selwer erausbréngen? Am Fong gëtt et dat zu Lëtzebuerg nach net. An dunn, jo, dunn hu mer d'SARL gegrënnt an dunn, zack, 2013 am Mäerz hu mer ugefaang an elo leeft dat mol nach. Kucke mol nach wéi laang. Voilà. Mir hu keng Lëtzebuerger Kleedermark virdru kannt, also keng Streetwear-Mark. Am internationale Plateau ass bestëmmt eppes, wat relativ schwéier ass ze maachen, mee am Moment si mer am Gaang eben national eis Plaz ze fannen. Ech mengen och, datt mer relativ bekannt si bei ville Jugendlechen oder Studenten. An also et ass, et ass natierlech eng grouss Erausfuerderung, virun allem wann ee probéiert am Ausland e bësse Fouss ze faassen. Mee eist Zil am Ufank ass einfach mol national richteg bekannt ze ginn, datt do jiddwereen awer eppes mat deem Begrëff kann ufänken, Sentinel City. Wann ech kucken da wat elo an annerhallwem Joer geschitt ass, ech mengen mir hu mat an mat 3 T-Shirten ugefaang a mëttlerweil hu mer eis Kollektioun vun deem wat mer erausbréngen, éischtens d'Stéckzuel ass immens an d'Lut gaang an zweetens och d'Varietéit, also wat mer u Saachen ubidden. Mir hunn eis Palett do e bëssen schonn erweidert an ech mengen dat war e wichtegen, awer och e richtege Schrëtt, dee mer gemeet hunn. A mir sinn, mir hunn eis weiderentwéckelt. Mir sinn nach laang net fäerdeg, also fäerdeg wäerte mer ni sinn, mee mir sinn um gudde Wee a mir hoffen, datt dat och esou weiderleeft, wéi et elo ugefaangen huet an datt een eisen Numm och nach an 10 Joer kennt, ne?